الصلاة، الصلاة. رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер гьарулщинал лъикӀ гӀамал къабулги гьареги, нилъер мунагьалги чураги, Аллагьас нилъги, нилъее рокьулелги, нилъ рокьулелги цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдаса. Диналъул вацал, гьединго диналъул яцалги хадуб балагьизе ругел, ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда дирго рахъалдасан, гьединго идараялъул рахъалдасан гьаб тӀаде щвараб РабигӀул-аввал моцӀ. Жиб нилъее цоги нухалъ нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ракӀалде щвезавиялъе ресал кьолеллъунги бугеб, нилъер рукъзабахъе баракат рещтӀиялъе сабаблъунги бугеб, гьединго къиямасеб къоялъ нилъее аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат насиблъиялъе сабаблъунги бугеб моцӀ тӀаде бачӀин баркула нужеда ракӀ-ракӀалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, букӀине кколеб куцалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀакъалъ лъазабизеги, цинги гьесул адаб цӀунун, гьев кӀодо гьавун, гьесул хӀакъалъулъ бицинеги, цинги щивав чиясе рес кьеги рокъо-рокъоб кӀиго-лъабго чи ахӀунги ахӀичӀогониги, цо дагьаб жоги гьесул гӀумруялъ хӀакъалъ бицун, гьеб рокъой баракат рещтӀинабизеги. Нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀакъалъулъ лъазабизе. Щайгурелъул, лъаларев чи вокьизе рес гьечӀо. Лъай цӀикӀкӀарагӀан лъикӀал рахъалдасахун, лъикӀал тӀабигӀатазул хӀакъалъулъ гӀемер цӀаларагӀан, лъарабгӀан рокьиги цӀикӀкӀуна. Цинги гъоб рокьиялъул гӀорхъи гьечӀо, рагӀал гьечӀо. ЦӀикӀкӀун рокьи бугегӀан, иман цӀикӀкӀула. Рокьиялъул рагӀал гьечӀин абуралъул магӀна, цо-цо жо букӀине бегьула нилъее бокьулеб, амма нилъер хъизаналдасан цӀикӀкӀун бокьулареб, яги лъималаздаса цӀикӀкӀун бокьулареб, я лъунани нилъедасаго цӀикӀкӀун бокьулареб. Амма нилъеда ракӀалде щвезе гьабун абулеб буго аварагас хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده والناس أجمعين». Цо дагьаб батӀияб батизеги бегьула хӀадис. Нужер цоязулниги иман камиллъизе гьечӀо, абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Дун жиндие вокьизегӀан, жиндир лъималасдаги, эбел-инсудасанги, боцӀиялдасанги, жиндасавги цӀикӀкӀун. Нилъер иман камиллъизехъин гьечӀоха. ГьабсагӀат нилъеда гьикъанани, нилъер иман гуро, нилъер рокьи гьединан бугищха нилъер аварагасухъин абун. Цо-цо чияс мукӀурлъун абизе бегьула, валлагь, гьечӀохайин абизе бегьула. Цо-цо чияс бугин абизе бегьула. Гьеб бугин абулев чияс борцин абиха жиндирго гӀамал, жинца абулеб гӀамал бугищ, жиндасан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, разияб, яги гьечӀищ. Гьелъин нилъее, диналъул вацал, рорчӀизе бакӀ гьечӀо нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруялъ хӀакъалъ лъазабиялдасан. Гьеб нилъеда тӀадаблъун кколеб буго. ТӀадаблъун кколеб буго, иман нилъер камиллъизе букӀинеха. Гьанже нужеда гӀемер бицараруги рагӀараруги буго, амма кигӀан бицананиги, гьелъул кӀвар гьабулев чиги ватулев гьечӀо, гьелцинги цӀидасан цоги нухалъги биццехъин буго. Нилъеда тӀухьдузда батула, мисалалъе, лъималазда нехеца как бай, кӀал кквейин абун амру гьабизе ккола 7 сон бараб мехалъ. Гьебги гьижрияб къайдаялъ, 7 сон бараб мехалъ. Амру гьабизе ккола гъозда как байилан абун. Гьелде щвезегӀан гъозда как малъунги букӀине ккеларищха базе? Амма тӀухьдузда абулеб буго, гьеб лъималазда 7 сон бараб мехалъ, как малъиялдасанги цебесеб бугила гьезда малъизе, гьалаб анлъго жо буго бохъанха. Нехер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, инсуда цӀар щиб, эбелалда цӀар щиб? ГӀабдуллагьги Аминатгиха. Цинги Маккаялда гьавурав, Маккаялда авараглъунги витӀарав. Мадинаялда хварав, Мадинаялда вукъизеги вукъарав. Гьаб анлъго жо лъималазда гьагъаб возрасталда как баялсаги цебе нехеца лъазе гьабичӀони, нилъ хӀакъикь руго. Нехеда хӀакъ буго гьеб жоялъул. Гьанже нехеца, иншаллагь, гьаб моцӀ мавлидазда гуребги, цинги вагӀзабаздаги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъалъулъги, гьесул лъикӀа тӀабигӀатазул хӀакъалъулъги бицин ккеларищха? Гьанже дидаго ракӀалда ккараб буго, даже тӀухьдузасан бицулеб бугонанигиха, нилъ руго кутакалда гьитӀинал чагӀи. ЧӀахӀиял макъамалъ тӀадегӀанал чагӀи, макъамалъ тӀадегӀанал чагӀазда гурого лъазе рес букӀунаро. БукӀинищха? Гьелцинги нехеца бицине буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, СагӀид Афанди къуддиса сирругьу. Бицухъе, цинги гъоб бицараб гъоб четверостишие абулаха, мисалалъе, цо байт цӀалун, цинги гъолъул цо дагьаб тӀад разъяснение гьабун, шархӀ гьабун, гьединан бицине ракӀалда ккун буго, щайгурелъул гьезда гӀадин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, лъазе рес букӀунаро. Халикъас хас гьавурав ХӀабибасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хиралъи халкъалъ бицун къимат кьун рагӀаде бахъунаро. БахӀрул мухӀитӀалдасан рагӀа-ракьан лъаларел Расуласул асрараз инсан хӀайран гьавула. Гьахъул магӀна гьанже Халикъас хас гьавурав, нехер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хаслъаби гӀемер ругелъулха. Цоялин абунани, киналниги аварагзабазе цо-цо кьун букӀараб хаслъи киналго нехер аварагаз жанир данделъана. Мисалалъе, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул хаслъи букӀана унтарал сагъ гьари, яги хварал чӀаго гьари. Цинги Муса гӀалайгьиссаламасул хаслъи букӀана Аллагьасда кӀалъай. Цоги-цогидал аварагзабазул гьадинаб хаслъи букӀана. Нехер аварагасда киналниги хаслъаби кьуна Аллагьас. Цинги гьелда тӀаде Къуръан кьуна, цинги жиндир диналъун киналго динал насх гьаруна, отменить гьаруна. Цинги жив цохӀо авараг, нехер МухӀаммад авараг гурого, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабго халкъ гӀаламалъухъего витӀун вукӀинчӀо. Цо-цо отдельный народазухъе гурогоха. ГӀемерал хаслъаби гьечӀищха? Цинги гьалеха жинцаго кӀудиясги абулеб буго, халкъалъ бицун къимат кьун рагӀаде бахъунаро. РагӀаде бахъунеб жо гуро гьеб, кигӀан нехеца сагӀатаз гьеб бицананиги, рагӀаде бахъунаро. Гьанже БахӀрул МухӀитӀ кколаха Атлантический океан. ГьедигӀан кӀудиябха, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, асрараз гьедигӀан гӀемераллъун ругел, инсан хӀайран гьавулила. Мисалалъе, гьанже-гьанже руго учёныяцаха рагьулеб цӀи-цӀияб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталда гьабурабха, лъикӀабилан, суннатабилан бихьизабураб, гьанже-гьанже буго открытие гьабула, сундуе гӀоло гъоб гьабун букӀарабали. Какил чуриялда, мисалалъе, кинабниги гьабулеб, тӀубазе гьабулеб суннат. Цинги цоги-цогидаб жо. Гьанже лъалеб буго гъоб сундуе гӀоло букӀарабали. Гьеле гьел асрарал ккола, асрарал, ай жанир рахчарал, нехеда лъаларел балъгоял жал, нехеда ракӀалда кколел, гьабгӀаги щайдай суннатлъун бугин, амма ракӀалда кколеб, хадуб балагьидал, гъварилъуде раккидал, кутакалда гӀемер пайдабиги ратулеб. Нехее пайда бугеб, нехер сахлъиялъе, магӀишаталъеги пайда бугеб жо цогӀаги тун гьечӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нехее суннатлъун гьабун гурого. Гьединго нехее зарал гьабулеб, нехерго сахлъиялъе, магӀишаталъе зарал гьабулеб жоги цогӀаги тун гьечӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб гьабизе гьукъун гурого. Авалалда вижарав, ахиралда вачӀарав, Адам вижилелдаго авараглъун вукӀарав, гӀалайгьиссалату вассалам, «Аласту бираббикум», БетӀергьанас гьикъулеб къоялъ тӀоцебе жаваб жинца «Балаян» кьурав. Гьанже авалалда вижарав ккеларищха, жиндир нурги бижун, жиндие гӀоло кинабниги махлукъат бижараб, нуралъул, мисалалъе, часталдасан кинабниги гӀалам бижараб мехалъ, тӀоцебе вижарав вукӀинарищха? Черх хадуб Ахиралда бижананигиха, живго жиндирго нур авалалда бижарав абураб магӀна кколаха. Цинги ахиралда вачӀаравалъул магӀна кколаха, аварагзабазул бищун ахирисевлъун вачӀарав. Цинги «Аласту бираббикум» гьикъанаха БетӀергьан нилъер зарабазда. Гьанже нилъер кин абу абили, ДНК-йищ абили, гьанже кин лъалароха бичӀчӀизабил зараялъул магӀна, гьеле гьеб нилъер зараби рукӀарал руха, нилъ рижилавдаго уже рукӀарал руго. Гьанже гьел зарабазда БетӀергьан Аллагьас гьикъун буха, дун нужер БетӀергьан гурищин абун. Нилъер зарабаз жаваб кьун буго, уйилан абун. Цинги гьел зарабазда гьоркьосан бищун тӀоцебесеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зараялъ кьун буха уйилан жаваб. Мун вуго нижер БетӀергьанин абун. Нилъеца кинасулги кьураб буго, диналъул вацал, гьеб жаваб. Гьанже вугоилан абун, БетӀергьан вугиланги абун, нилъеца нилъ мукӀурлъун руго гьечӀищха? Гьанже балагьараб мехалъ цинги БетӀергьанлъун вацулев гьечӀо цо-цоязул Аллагь. БетӀергьанлъун цогидаб жо батулеб буго, дуниял батулеб буго БетӀергьанлъун, ццин батулеб буго БетӀергьанлъун, цогидабщин жо батулеб буго. Аллагьасул законалги шаргӀги БетӀергьанлъун батулеб гьечӀоха, тӀад батулеб гьечӀо. Цогидаб жо батулеб буго интересазда. Жиндие тӀолабго махлукъат бижиналъул бицен тӀахьазда жаниб бокьарасда батулев. Анкьалго зобалазда хирияб гӀарш курсалда алжаназ жанибги жиндир цӀар кибго хъварал. Нуца хӀисаб гьабеха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадегӀанлъиялъул. ХӀисаб гьабе, мисалалъе, гьаб мажгит бугонани, гьале гьаб щибаб цӀулалда, щибаб сагӀаталда, киса кибго МухӀаммад абун цӀар хъван букӀине кканани, кигӀан хирияв вукӀине кколев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Киналниги цересел русулазде рещтӀарал, тӀахьазда жаниб рехсон, рохел жиндир бицарал. Дуниялалъул бокӀназда бусурманаб агьлуялъ азан-икъаматалъулъ исму жиндир рехсолев. Тавраталда, Инжилалда, Забуралда, цоги-цогидал гъол свиткаби абулаха тӀанчазда, цогӀаги рукӀичӀо нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицичӀел тӀахьал. Киназдаго бицун букӀана гьесул хӀакъалъулъ, гьев вахъине вугин, вачӀине вугин абунха, гьесул рохел бицун. Гьанже нуца хӀисаб гьабе, Къуръаналъул аят буго гьадинаб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك», – абун. БетӀергьанас Аллагьас абулеб буго: «Дица дур рехсей тӀадегӀан гьабунайин», – абун. Гъолъул магӀна ккола гьадинаб: дуниялалда тӀад цо минут унаро МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар бахъичӀого. Цо минут унаро. Гьеб кинан как ахӀула, къамат гьабуларищха, 24 часовой пояс буго. Цинги гьаб бакӀалда гьаб заман ахӀанани как, цоги бакӀалда 4 минуталъ ахӀула цоги часовой поясалда. Гьединан цинги. Гьагъадин ахӀун-ахӀун, цо минут букӀунаро жинда жаниб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар ахӀичӀеб. Гьединан хира гьавуна ТӀадегӀан Аллагьас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул цӀар ахӀизе тӀамун. Гьединго аттахӀиятуялдаги нилъеца абуларищха, шагьадат битӀулеб мехалъ. Аллагь ТагӀалаясул асмаазда гьоркьосан 70 цӀар жиндие гӀахьал гьабурав, гьел киналго дандекъан мустахӀикъал цӀаразул гӀадад 1000-ялда живгуресул бахинчӀев. 1000 цӀар буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Чиясул макъамалъул тӀадегӀанлъиялда тӀоритӀел гьабулин абун буго гьесул цӀаразул гӀемерлъи. Мисал, чиясул цӀар МухӀаммад буго, цинги гъосде цоги-цогидабги, мисал, цӀар абулеб бугони, гьеб жо ялъ тӀоритӀел гьабулев чиясул макъам тӀадегӀанаб букӀин. Аварагасул 1000 цӀар буго, гьеб 1000-да гьоркьосан 70 цӀар буго Аллагьасул цӀаразда гьоркьор ругел. Гьаниб абулеб гьечӀищха, 70 цӀар жиндие гӀахьал гьабурав Аллагьасул цӀаразда гьоркьосан. Халикъас жив вижараб сураталда Жабраил жиндир беразда вихьун хасаясда тӀокӀлъарав. Жабраил малаикги киданиги вихьичӀоха жиндирго сураталда. Гъосул сурат бугоха гьаб, мисалалъе, нилъ къватӀиреги рахъун балагьана, нилъер бераца босулаха кӀудияб пространство, кӀудияб бакӀ босула нилъер бераца. Гьагъаб щибгӀаги жо бихьулеб букӀунечӀо аварагасда цеве Жабраил малаик жиндирго сураталда вачӀараб мехалъ. Полностью тӀубанго цебеса гьедал къанха кӀодолъиялъ. ТӀадеги кӀиго нухалъ Халикъ жинда вихьарав, хварав эбелгин эмен жинди, чӀаго жинди гьарурав. Гьанже гьаб кӀиго нухалъ Халикъ БетӀергьанав жинда вихьаравин абулеб жо, рахьул, нижгоги рукӀана щаклъунха бичӀчӀуларогун. Цинги гьадинан букӀине танаха, гъоб какал, мисалалъе, рукӀинчӀо 50 тӀадкъан. Цинги цо нухалъ вихьун, цӀидасан тӀадвуссунгӀаги вихьараб батилин абун танаха. Цинги МигӀраж сордоялъ Аллагь вихьи хӀакъаб бугоха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъиниги кьун букӀинчӀеб жо буго гьеб дуниялалда. Гьебги бищун кӀудияб хаслабасан ккола, дуниялалда рукӀадго лъиениги кьечӀеб Аллагьас нилъер аварагас кьуна живго вихьи. Хварал эбелгин эмен чӀаго жинди гьарурав. ХӀисаб гьабеха нужецаго. Гьанже лъиеха кьун букӀараб гьединаб нигӀмат? Эбел-эмен гъосул жеги гъоб авараглъун витӀизегӀанго хваралъухъа гьитӀинго вукӀадго. Гьанже гъол бусурманлъунги рукӀине, цинги гъосда цадахъ алжандаги рукӀине, Аллагьас гъосие гъол чӀаго гьаруна, эбелги эменги. Цинги гъосда иманги лъун цӀидасан хвезеги гьаруна. ГьабсагӀат цо-цо чорокал чагӀаца абулеб, аварагасул эбел-эмен капурго хванилан абулел чагӀи, Аллагьас цӀунаги, гьединал чагӀазда аскӀоре ккеялдасан. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.